Jo, wat, wat eben esou e puer Erënnerunge kënnen ausléisen, wann een baut. Genau. An jo, do do e bësse vu Game of Thrones mat. Dat huet mech wierklech ähm, ähm, gefesselt, sou e bëssen iwwer dat Ganzt. Ja, cool, wéi ass dat da lo? An äh, vue que dass ech meng Saachen jo äh, op Däitsch kucken, dass ech gären och alles verstinn. Wéi gesot, wéi gesot, à préférence wierklech Däitsch, Englesch, ma à la rigueur, wann et net aneschters machbar ass, awer wierklech à préférence Däitsch. An et ass ee Virdeel, wann een Englesch kann. Dat ass e Risevirdeel. An do ähm, enttäuschen ech da lo vläicht aner Leit ähm, mat menger Ausso, mee dat ass mer awer och e bëssen egal. Wann der keen Englesch kënnt, ass och net schlëmm, fann ech elo perséinlech. Ech, ech hätt gäre méi Englesch awer gehat an der Schoul generell. Awer d'Welt brécht jo net zesummen, wann der keen Englesch kënnt. Punkt fäerdeg. Da muss een eben e Google Translator huelen oder iergendeen eppes aneschtes. Awer ass dat esou schlëmm? Ass ee wierklech e Gehirkrëppel, wann ee lo keen Englesch kann? Ech mengen zwar net. Do mussen d'Leit sech dann och mol bëssen, komm, bëssen un hir eegen Nues upaken, Jo, mee kuck emol, jo, mee du kanns awer dann, muss awer Franséisch kënnen. Nee, muss de och net. Hei am Land Lëtzebuerg muss du kee Franséisch kënnen. Nee, du muss keen Englesch kënnen, keen Däitsch. Et ass vu Virdeel, mee du muss net. Klengen a fäinen Ënnerscheed, du muss net, hei Lëtzebuerg scho guer net, mir hunn 3 Sproochen, Lëtzebuergesch, Däitsch a Franséisch, Punkt, fäerdeg. Englesch gehéiert net dozou, wat eigentlech bësse schued ass, a Franséisch ass net d'Sprooch Nummer eent hei am Land. Loosst Äech dat net arieden. Dat wierkt elo populistesch, mee et ass awer esou. Mir hunn 3 Sproochen. Eis Mammesprooch ass Lëtzebuergesch. Eis, soe mer et elo, eis bürokratesch Sprooch ass Franséisch gemaach ginn. Ganz einfach. Hunn ech eppes géint d'Fransousen oder géint d'Belsch? Nee, hunn ech net. Mee do kéint ech dann de Contraire froen, Hunn déi eppes géint eis, datt si eis Sprooch net wëlle léieren? Huet just bësse mat Integratioun ze dinn. An jo, a wann s du eben net gutt am Franséische bass oder am Däitschen oder och am Lëtzebuergeschen eventuell, dann ass et eben esou. An ech fannen et eng Sauerei, dass jiddwereen eben muss da gezwongen ginn, jo mee du muss elo déi do déi Sprooch kënnen. Nee, muss de net. Et ass ëmmer vu Virdeel, wann s de eng weider Sprooch kanns, awer du muss et net. Dat ass eppes, wat d'Leit ëmmer erëm gäre vergiessen. Ech fannen et traureg, dass ech ni richteg Englesch an der Schoul hat. Sinn ech och éierlech, ginn ech och éierlech zou. Awer ass kee Must-have, dass ech Englesch muss kënne schwätzen oder Fran jo dach Franséisch ass leider e Must-have ginn. Bëssen domm ugekuckt an jo, hunn och viru kuerzem nach eng Debatt doriwwer gesinn, wou ech mer denke jo, hm. Politiker sinn heiansdo sou domm. Ja, ech wëll eigentlech net iwwer a menge Streams, mee ass an der Rei. An ech sinn dofir, dass mer méi Lëtzebuergesch an eisem eege Land schwätzen. Oder generell, ech sinn dofir, dass an dengem Heemechtsland deng Mammesprooch muss eben offiziell kënne geschwat ginn, Leit déi do schaffen. Punkt, fäerdeg. An jo. An do soen ech Iech éierlech, dee System, dee kënne just d'Patronen kënnen deen ëmgoen, d'Patronen selwer. An da kommt mer elo net mat dären, jo mee awer du muss dann och déi aner respektéieren. Nee, eigentlech net. Eigentlech net. Op deem Fall net. Dat ass ganz einfach. Wann ech elo géif ee Geschäft hunn, gell? Mir stellen eis einfach emol einfach dat emol vir. Ech hätt e Geschäft, ech brauch Personal. Gutt. Géif ech natierlech mol fir d'éischt, wéi et gehéiert, op d'Arbeitsamt goen, respektiv eben déi Leit, wou grad am Chômage sinn a wou eng Aarbecht sichen. Fänke mer mol esou un. Well, wat jo och e bëssen normal ass, ech mengen dat mëss de jo als korrekte Bierger, giffs dat maachen. An dann giff ech als Critère huelen, lo muss e, lo muss e ganz, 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 ganz staark sinn, well boah, lo fänkt et un dreckeg ze ginn. Lëtzebuergesch, Däitsch, Franséisch an Englesch. Lëtzebuergesch ass e Must-have, Däitsch an Englesch ass en, jo, deemno mat wéi engem Betribssystem du schaffs, muss de kucken, dass et Ech giff en däitschen Betriebssystem huelen, well ech bescht mat Däitsch eens ginn, gell? A wann s de dann nach eben Franséisch giffs kënnen, ass et gutt, awer ass net nécessaire. Et ass gutt eben fir d'Leit wou da rakommen, wann se gären eppes hätten, Punkt fäerdeg. Ganz einfach. Esou giff ech et da maachen. Dat heescht. Lëtzebuergesch, well Lëtzebuergesch soll geschwat ginn, Däitsch, well nämlech de Computersystem däitsch wär, Englesch a Franséisch ass lo ass lo gutt, wann een dat kann, fir sech mat de Leit ze ënnerhalen, mee awer déi meescht, déi kënnen och Franséisch. An dann, dat ass och net verhandelbar an deem Fall, jo, mee do muss de awer da Fransousen astellen, kënne se Lëtzebuergesch? Jo, mee kënne se léieren? Nee, kënne se elo Lëtzebuergesch? Nee, jo, sorry, dann deet mer leed. Ee vu menge Kritären ass, dass d'Leit Lëtzebuergesch kënnen. An dann wär ech tatsächlech och nach esou een Assi, ech géif souguer nach Léierbouwen astellen, fir d'Handwierk kënnen ze léieren a fir hiren eng Chance ze ginn. Esou asozial wär ech nach, boah. Jo, mee dann notze notze se jo aus. Jo, andeems de hinnen eng Chance gëss, eben de Beruff ze léieren an de an de Beruff um um Liewen ze halen. Jo, ech notzen se aus an deem Fall. Mhm. An dat dat ass eppes, wat ech net verstinn, firwat sou wéineg Patron sou wéineg Léierbouwen a Léiermeedecher huelen. An jo, natierlech, Sproochekenntnis wär dann Lëtzebuergesch deementsprechend. Ech mengen, dat muss ech de Leit jo dann net méi soen dann, well wann Dir als Lëtzebuerger an ee Geschäft gitt an de Vendeur schwätzt Lëtzebuergesch mat Äech, schwätzt meng Sprooch, cool, cool, dat mécht scho vill aus, wéi wann en en français s'il vous plaît oder nëmme Franséisch schwätzt. Ech hunn näischt géint Fransousen, ëm Gottes Wëllen, ech hu mat ganz ville Fransousen zesumme geschafft, awer net net jiddweree gëtt sech Méi a léiert d'Sprooch. Ech kenne Fransousen, déi hunn dat gemaach an déi konnten, si hunn a Frankräich gewunnt, awer si hunn hei hir Brout verdingt an déi hunn deelweis besser Lëtzebuergesch geschwat wéi verschidde portugisesch Matbierger, déi schonn säit. Komm, 10, 20 Joer oder vun Ufank un hei am Land liewen. An dat mécht mech e bëssen traureg, wann, mä traureg an houfreg an engems, wann dann eebe Fransousen, déi hei an d'Land schaffe kommen, wierklech, et waren Eelerer gewiescht an déi hunn da gesot, hei, cool, mir, mir léieren d'Sprooch, well mer tatsächlech och hei schaffen, mir integréieren eis an dat ass gutt. Dat hunn ech wierklech cool fonnt an wann méi Leit dat géife maachen, jo mee dat kann ech net erwaarden, well da da missten d'Leit sech och upassen an dat wär fuerchtbar wär dat jo dann. Ah komm. Dat wier jo fuerchtbar wann d'Leit sech missten integréieren hei am Land. Boah, wéi wir dann dohinner kommen. Oh, sorry. Du gees jo och tatsächlech, wann s de an England bass, Englesch léieren, an Amerika Amerikanesch, an China, ah, obwuel China meng ech ass ass ee vun deenen Ausnamen, giffs och nach mat Englesch weiderkommen. Spuenien Spuenesch, a Polen Polnesch op jidde Fall, ja mee déi schwätze och Englesch, versi probéier mat Polnesch, kënns kënns vill méi wäit, gleef mer et. Ech kennen nämlech een zu Polen an déi ja déi si guer net zefridde wann s de zum Beispill elo mat Portugisesch giffs kommen oder mat Franséisch. Englesch ass esou dat dat maass der Gefühl nach, villäicht souguer nach Däitsch, awer dann hält awer och schonn op. Dann ja wéi gesot do. Wann s de dech wëlls an ee Land integréieren an de wëlls et gutt maachen, léiert. Léiert d'Landessprooch, schwätzt d'Landessprooch, dann hues du e grousse Bonus bei de Leit. An och wann se et falsch schwätzen, ass ass nach egal, dee Krëppel wou dech dann rektifiéiert am Lëtzebuergeschen, dat ass wierklech tatsächlech e Krëppel, da schwätz mol an denger Landessprooch, oft dass dann net Franséisch ass oder Spuenesch oder iergendeppes wat d'Lëtzebuerger direkt instant géint kennen, iergendeppes am beschten, ech weess net, Polnesches, Rumänesches, wou wou de Lëtzebuerger seng Schwieregkeeten hätt.